Los sonidos del duende, un programa de Paradigma Radio que trata de adentrarse en esa manifestación artística con el alma que surge en cualquier expresión flamenca, porque el duende es esa chispa intangible que eleva la interpretación del cante a un estado de máxima emoción que conecta con lo sobrenatural. Aquí y ahora, en Paradigma Radio, los sonidos del duende, con Eles Bellido. Dame la libertad del agua de los mares. Buenas tardes a todos y todas. Soy Eles Bellido y esto es Los sonidos del duende, un paseo por el alma flamenca de nuestra tierra. En nuestro programa de hoy vamos a viajar desde el genio histórico de Manolo Caracol hasta la elegancia suprema de Maite Martín. Hablaremos con Inmaculada Morales, catedrática de guitarra flamenca en el Conservatorio Superior de Música Rafael Orozco de Córdoba, con quien vamos a descubrir qué se cuece en los miércoles flamencos. Y disfrutaremos del nuevo trabajo de un guitarrista que, aunque nacido en el norte, ha hecho de Córdoba su casa y su inspiración, Luis Dávila. Pero antes de entrar en faena, vamos a buscar la raíz. Vamos a escuchar a Manolo Caracol, tataranieto del Planeta, uno de los primeros cantadores de flamenco de los que se tiene noticia. Vamos a escuchar la zambra gitana blanca, pero en una versión de una pureza instrumental absoluta. Si bien Caracol hizo historia acompañado por el piano de Arturo Pavón, aquí lo escuchamos arropado por la guitarra del gran Niño Ricardo. Es el diálogo entre dos genios, la voz rota y gitana de Caracol y la sonanta barroca y sabia de Manuel Serrapí, nombre de pila del eterno gran guitarrista. Disfruten de la intensidad de Manolo Caracol y Niño Ricardo en Zambra Gitana Blanca. Disco dedicado a mi amigo José Cazorla. Y al compás del martillo gitano cantaba, y su pecho era un yunque de un querer que fojaba, parecía de bronce gitano busca con sus carnes morenas como el mismo metal. Ya pasa junto a tu veira, ya la cara te miró, oh, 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 y poniéndome el alma entera, gitano así cantó. Gitana blanca del color de la azucena y carimita de rabón. Merecía ser morena con olor de hierba buena para yo fundirte mi cliso gitana, gitanita blanca arremetido de sol.
Los sonidos del duende, en Paradigma Radio. Os invitamos a participar el día 21 de febrero en nuestra fiesta de la escuela pública. Animaros todas las AMPA y asociaciones pertenecientes a nuestra escuela pública. Será un día de encuentro, un día de aprendizaje, de felicitaciones, de agradecimiento, un día de protesta, un día donde todas y todos seamos capaces de poner en valor nuestra escuela pública. Día 21 de febrero a las 12 en el CEI Fernán Pérez de Oliva. Os esperamos. Bueno, pues hoy nos acompaña Inmaculada Morales Peinado, una figura clave en la formación de las nuevas generaciones de guitarristas. Catedrática de guitarra flamenca en el Conservatorio Superior de Música Rafael Orozco de Córdoba, y más allá de su faceta como intérprete, Inma destaca por su labor investigadora y por ser una de las impulsoras de la vida cultural de nuestro conservatorio. Hoy descubriremos su visión del flamenco desde la docencia y el análisis profundo. Inma, bienvenida a Los Sonidos del Duende. Muchísimas gracias. Muchas gracias por acompañarnos esta tarde. Bueno, vamos a comenzar con una pregunta que es un tanto complicada, pero al mismo tiempo básica. ¿Qué es para ti el flamenco? Buena pregunta. Bueno, pues es que para mí el flamenco es mi vida, básicamente. Si lo tuviese que definir con una definición un poco más exacta, ¿no? Más correcta a lo que a término se refiere, pues bueno, pues es una música que se canta, se toca, se baila, ¿no? Propia del sur de Andalucía, Extremadura, Murcia. Y bueno, pues todos los palos que el flamenco engloba, ¿no? Pero ya te digo, para mí el flamenco, desde que me inicié y desde que me enamoré de esta música, es prácticamente, pues eso, mi vida, y disfrutar del flamenco, disfrutar de las nuevas generaciones, de las generaciones antiguas, como Manolo Caracol, y aprender siempre de esa forma de vivir, porque también al final es una forma de sentir, una forma de vivir, que creo que es muy importante y que por lo menos a mí me llena muchísimo. Muy bien. Inmaculada, como catedrática en un centro con una solera increíble como es el Rafael Orozco, ¿en qué momento crees que se encuentra hoy la enseñanza de la guitarra flamenca en Córdoba? Bueno, pues hoy la enseñanza de la guitarra en Córdoba pues está en un punto muy bueno, quiero pensar que muy bueno, aunque han pasado grandes generaciones por el conservatorio, porque ha habido muy buenos guitarristas, tanto profesores como alumnos, que han engrandecido al centro y han engrandecido a lo que es la especialidad de guitarra flamenca y por supuesto de cante flamenco y de flamencología. Creo que estamos en un punto en el que la docencia no solo es enseñar a tocar a un alumno, sino también a crearle la afición por el flamenco. Somos como un compendio, tenemos que tener un compendio de características, ¿no? Antiguamente pues venía uno ya con la afición hecha, y ahora pues es verdad que la enseñanza tiene que ser mucho más globalizada, tiene que tener más contextos dentro no solo del conservatorio, sino que tenemos que aunarnos las diferentes instituciones de la localidad para crear esa afición y ese amor por el flamenco para que siga estando vigente. Y es verdad que la enseñanza, pues tenemos muy buenos guitarristas, muy buenos alumnos que tienen muchas ganas de aprender y de saber más y de conocer, que creo que eso va a forjar a las futuras generaciones de la guitarra y del cante flamenco para que siga este arte creciendo. ¡Qué lujo! Bueno, vamos a hablar de los miércoles flamencos. Claro. ¿Cómo surge esta iniciativa y qué significa para los alumnos poder compartir espacio con la profesionalidad del escenario?
Pues mira, esta idea surgió desde la directiva de nuestro centro. El director Manuel Ureña nos propuso hace ya, creo que son 3 ediciones, las que llevamos de Miércoles Flamenco. Pues él fue el que nos propuso, ¿por qué no hacemos una vez al mes hacemos flamenco en el conservatorio? Porque siempre habíamos salido a las audiciones en Las Peñas o habíamos hecho audiciones internas dentro de una sala que se llama la A28. Pues él quería que tuviésemos un espacio reservado en el auditorio una vez al mes, para que, pues bueno, que nuestros alumnos tuviesen ese contacto con la profesionalización. Y entonces, pues la idea surge directamente de nuestro director, que siempre ha apoyado muchísimo el flamenco, y bueno, nosotros lo recogimos en el departamento con mucho entusiasmo. Y bueno, la característica de esos miércoles flamencos es que cada miércoles pues está dedicado a una faceta distinta de lo que puede englobar todo ese flamenco, ¿no? Que no solo es guitarra solista. Tenemos un día para la guitarra solista, un día para el cante, otro día también para el acompañamiento al baile, para los conjuntos o ensembles, y también para la orquesta flamenca. Uh-huh. Entonces, bueno, pues tenemos diferentes, a lo largo de los 9 meses del curso, pues tenemos diferentes actuaciones de diferentes temáticas que trabajamos dentro del conservatorio. Y para los alumnos, pues creo que es un modo de proyección, un modo de ponerse frente a un escenario, porque muchas veces los que están acostumbrados a acompañar, cuando se ponen como solistas, pues es un paso más hacia ese miedo escénico que a veces podemos tener los instrumentistas. Entonces, pues creo que es una forma de crecer. Y les viene muy bien porque además crean muchos vínculos. El conservatorio no es un sitio solo donde se estudia música, sino que también se crean esos vínculos musicales que ayudan luego pues a crear agrupaciones o pequeños grupos, aunque sea de cante y guitarra, que luego posteriormente se profesionalizan. Sabemos que hay muchos guitarristas y pianistas, bajistas, cantadores que han formado su propio grupo y se han conocido dentro del conservatorio. Entonces, es una forma de sociabilizar entre ellos, que no sea solo el estudio de una materia en concreto, sino poner en práctica y sociabilizar entre ellos y conocerse y comprenderse también. Muy bien. ¿Y qué perfil buscáis ahí? ¿Son alumnos de 4º curso de flamenco o...? Lo hemos abierto a todo el alumnado, tanto desde primero de enseñanza superiores hasta 4º. Lo que queremos es que el alumnado participe. Entonces, por ejemplo, tenemos un miércoles flamenco que es la zambomba flamenca. Ahí está abierto a todos los guitarristas y a todos los cantadores, que todos los años siempre nos juntamos. Este año, que se celebró en diciembre, nos juntamos con, no me acuerdo si eran 20 o 21 guitarristas y otros 10 o 12 cantadores. Es decir, esa experiencia era de convivencia. Y luego, por ejemplo, la semana que viene, que es Joya de la Guitarra, también está abierto a los participantes desde primero a 4º. Es decir, cualquiera que tenga un repertorio que quiera exponerse o que quiera acompañar, es bienvenido. Por ejemplo, el 15 de abril también tenemos con danza, van a venir las alumnas de danza a bailar, las alumnas de 6º, y también se han escogido pues los alumnos que querían participar, porque al final no se trata de obligar ni de profesionalizar en el último curso, sino que poco a poco vayan conociendo cómo es el terreno de la actuación. Entonces, no importa si más brillante o un poco menos, sino el que vaya
conociendo la profesión. Y tengo entendido que en mayo hay también un concierto con la Orquesta Flamenca, o sea que los alumnos de instrumentos sinfónicos también participan. Exacto, eso será el 13 de mayo. Está organizado y coordinado todo por Carlos Pacheco. Y van a hacer un repertorio muy amplio desde nacionalismo hasta flamenco, y la verdad es que estamos muy ilusionados porque Carlos es una persona que siempre se ha prestado a que el flamenco sea sinfónico y ha luchado mucho porque el flamenco sea sinfónico. Entonces, pues estamos muy contentos con la iniciativa de él. Tuvimos el placer de tenerlo aquí en el último programa y nos estuvo contando sobre eso. Bueno, ¿y puede cualquier persona de la calle ir a asistir a estos conciertos o es solo para la comunidad educativa? No, puede asistir quien quiera. ¿Entrada libre? Sí, entrada libre hasta completar aforo. Es cierto que en algunas ocasiones se nos llena pronto, es decir, hay mucha gente que hace cola porque ya conoce el ciclo y ya hace cola para estar en estos miércoles flamencos, pero es entrada libre para quien quiera disfrutar del flamenco, conocerlo y apreciarlo desde nuestra institución educativa. Bueno, pues tomen nota nuestros oyentes. Bueno, cambiando de tema, ¿crees que es difícil romper ese muro que a veces parece existir entre lo académico y el flamenco de la peña o del tablao? Bueno, es que creo que no debería de haber un muro. Sinceramente, como te he comentado al principio, creo que deberían unirse los esfuerzos para que la música flamenca no se dividiese en academicistas o en que venga a través de la peña. Creo que son contextos necesarios para crear a un músico flamenco completo, ¿vale? Integral. Entonces creo que tan importante es la peña para que la persona que es el instrumentista, el cantador, conozca el flamenco desde la tradición como se ha hecho siempre, y tan importante es el academicismo para conocer el flamenco desde la música, desde la partitura, desde un conocimiento más conceptual, en el que pueda englobar diferentes conocimientos, no solo del flamenco, porque como sabes, en el conservatorio también estudian parte de historia de la música clásica, análisis clásico, que creo que ayuda mucho a estructurar la mente a la hora de componer. Tú sabes que los guitarristas siempre quieren componer su música, a los cantadores también les gusta mucho innovar. Pues si tú tienes, cuanta más información tengas, mejor vas a construir, pero tienes que construir desde el conocimiento del flamenco tradicional y desde el conocimiento desde la música. Entonces, creo que esa barrera no debería de existir. Sí. Córdoba es ciudad de la guitarra, como sabemos. ¿Tú piensas que se nota esa presión o ese orgullo en los pasillos del conservatorio? Bueno, pues yo sinceramente, desde mi persona como guitarrista, Córdoba siempre ha sido ciudad de la guitarra y siempre se ha sentido ciudad de la guitarra porque hay muchísimos y buenísimos guitarristas en Córdoba. Sí. Entonces, cuando uno toca en Córdoba, ya sea en las aulas del conservatorio o fuera del conservatorio, siente una presión añadida que a lo mejor no sientes en Sevilla, no sientes en Málaga, en Granada, en Madrid, porque Córdoba, cualquier aficionado de flamenco entiende de guitarra, cualquiera. Entonces, tú sabes que el que te está escuchando sabe de guitarra. Entonces, eso se siente. Ahora, no sé si las nuevas generaciones eso lo sienten igual que lo sentía yo cuando estaba estudiando y en mis años de estar tocando la guitarra en diferentes espacios. Pero los que somos de mi generación sí que sabemos que Córdoba es cuna de la guitarra y seguirá siéndolo porque tiene a grandes maestros donde mirarse.
Y ahí está Paco Serrano, está Vicente Amigo, José Antonio Rodríguez, merengue, Silveria, y me deja un montón. Sí, sí, sí. Desde luego. Bueno, y como una de las pioneras en la cátedra de guitarra, ¿cómo has visto la evolución de la mujer en un instrumento que históricamente parecía reservado a los hombres? Bueno, pues la evolución es muy positiva, porque aunque todavía sigamos teniendo el estigma de que las mujeres no tocan la guitarra, hay muy pocas mujeres que tocan la guitarra, es muy positiva porque cada vez hay más mujeres en el Conservatorio Superior que lo estudian. El año pasado hice un estudio para un congreso que hubo aquí en Córdoba sobre las mujeres en la guitarra flamenca y había 10 alumnas matriculadas en guitarra flamenca de los diferentes cursos de superior. Pero es que en Andalucía a lo mejor están estudiando alrededor de 200 alumnas de guitarra flamenca en los diferentes conservatorios, solo conservatorios. Pero si ya me voy a las escuelas de música, las escuelas privadas, el nivel que hay de mujer dentro de la guitarra para aprender es más elevado que el de los hombres. Entonces, en el terreno del aprendizaje, da igual el nivel en el que esté, cada vez hay más mujeres y eso es muy positivo. ¿Qué pasa? Que hay muchos hombres, entonces en comparación, pues si lo comparamos, pues no podemos decir que es equitativo, pero es que a lo mejor tenemos que ver cuáles son las inquietudes de cada persona y de los hombres y de las mujeres. Pero sí que es positivo porque cuando yo estudiaba éramos 2 alumnas frente a 60 y ahora son 10 alumnas frente a 60. No, bueno, frente a 50. Ajá. Entonces, quieras que no, poco a poco va subiendo el número de mujeres guitarristas. Entonces, ese estigma que hay, por lo menos en la enseñanza, no está tan palpable como a lo mejor sí puede estar dentro de la profesionalización, de ya crear una carrera como guitarrista, que a lo mejor sí es cierto que hay menos mujeres que se dediquen profesionalmente a la guitarra. Pero en el estudio de la guitarra sí que hay y de verdad que es muy positivo. Bueno, pasito a pasito, sí, vamos consiguiendo. Siempre paso a paso. Muy bien. Inma, háblanos de la importancia de la investigación en el flamenco hoy en día. Pues muy relevante porque el flamenco se ha estudiado desde... Es cierto que tenemos los libros de González Climent y de grandes autores del siglo pasado, pero es cierto que la guitarra, en el caso de la guitarra y en el caso del flamenco también, del cante flamenco, ha evolucionado muchísimo y tenemos muchísimas influencias externas, pero también tenemos muchísimas influencias internas dentro de nuestros códigos cante, baile, guitarra, que han evolucionado en simbiosis unas con otras y es cierto que el estudio del flamenco en las distintas disciplinas es muy relevante porque ayuda a comprender mejor el flamenco, a eso que siempre decimos que el flamenco es muy difícil de comprender, que el flamenco es que se lleva en la sangre. Se lleva en la sangre, como el que se siente andaluz, que eso lo lleva en la sangre y ya está. Pero no es cierto que sea difícil de comprender. Es más, creo que es tan sencillo que a veces queremos complicarlo más de lo que es. Y es una música, tenemos que pensar que es una música del pueblo, no es una música como pueda ser una música culta, es la música del pueblo. Entonces, si nace del pueblo, no puede ser compleja. Los sentimientos que se demuestran o que se expresan sí pueden ser complejos, pero no es una música compleja. Entonces, el estudio de la música flamenca es muy relevante para las nuevas generaciones y para que no se pierda la esencia del flamenco tradicional. Hablando de la investigación, tú hiciste una tesis doctoral que se centra en la evolución de la guitarra en el siglo XX.
¿Qué elemento del toque antiguo crees que es imprescindible recuperar en la enseñanza moderna? Pues el elemento primordial del toque antiguo son los motivos, células, características que definen a un palo. Porque muchas veces siempre decimos, es que eso no suena flamenco. Estamos escuchando a lo mejor a alguien joven tocando, ¿no? O que tiene una evolución de la música muy, muy exacerbada, ¿no? Y es que eso no suena flamenco. Y nunca sabemos explicar el porqué de no sonar flamenco. Y es que la base del flamenco está en las melodías. Y si las melodías no las conservamos, no digo que se conserven tal cual, sino que no partamos de esas células motívicas que, pues por ejemplo, en taranta tenemos unos recursos motívicos característicos, en rondeña tenemos otros, en soleá tenemos otros. No solo, por ejemplo, no solo el ritmo es el que diferencia un palo, ni solo la tonalidad, que muchas veces dicen, es que si no toca en tono de taranta, la taranta, eso no suena a taranta. No es cierto. Tenemos unos recursos motívicos que son los que nos ayudan a identificar el palo. Igual que en la soleá tenemos unos motivos melódicos que nos ayudan a distinguirlo, y en cada uno de los palos siempre están esos motivos. Entonces, eso es lo fundamental de la evolución del toque, que si eso lo tenemos claro, podemos evolucionar hacia otra música, bueno, hacia un flamenco moderno, pero si esos motivos no los tenemos claros, o las progresiones armónicas características del flamenco no las tenemos claras, no sabemos cuáles son, ahí podemos hacer mucha música, pero no nos va a sonar flamenco, y el aficionado flamenco nos va a decir, es que eso no me suena flamenco. Claro. Bueno, y hablando de esto, de tu investigación, ¿cómo gestionas esta triple faceta de docente, investigadora y al mismo tiempo impulsora cultural? Bueno, pues como puedo. La verdad es que como puedo. Lo de impulsora cultural, la verdad es que me gusta la palabra, no la había pensado. Pues es cierto que me gusta ver crecer a los alumnos del conservatorio, en mi caso en el conservatorio porque trabajo allí, pero me gusta ver crecer a las nuevas generaciones, ver cómo evolucionan y cómo se profesionalizan. Me encanta ver a generaciones que ya han pasado por las manos de todos los profesores del conservatorio y ahora son profesionales y hacen cosas que tú les has enseñado y dices, qué bien. Entonces, eso solo pasa a través de la gestión esa cultural, de ayudarlos a que tengan muchas oportunidades para ponerse al frente de la música. Y la investigación, pues cuando me da tiempo, la verdad. La investigación es cuando me da tiempo, porque es verdad que el conservatorio me ocupa últimamente muchísimo espacio y la investigación pues está ahí, que cuando tengo tiempo pues digo, voy a investigar. Bueno, y además eres profesora del máster interuniversitario de investigación de flamenco. Bueno, sí, doy ahí una clasecilla también. ¿Qué crees que aporta el rigor universitario a este arte que, aunque ya he estado comentando de la necesidad de lo académico y de las peñas, pero bueno, este arte se considera más vivencial, quizás, ¿no? Sí, se considera vivencial. Lo bueno que esté en la universidad, a mí lo que me gusta del máster interuniversitario es cómo se ve el flamenco, no solo a través de la música, sino de las diferentes disciplinas, desde la literatura, desde la cinematografía, desde cualquier aspecto que yo no estudié el máster, pero sí que estudié el doctorado en Sevilla, nos presentaban el flamenco desde diferentes artes, de artes plásticas, y entendía cómo el flamenco es un arte vivencial y que está relacionado siempre
con la sociedad y está relacionado con toda la cultura. Por eso al final es una cosa de sentir, ¿no? De llevarlo dentro y de tener una forma como los raperos, ¿no? Que te dicen que ellos tienen una forma de sentir diferente, pues nosotros también. Pero me encanta que en la universidad se vea desde tantos puntos de vista, desde la informática, desde el análisis computacional. Se aprenden muchísimas cosas y abre el campo al estudio del flamenco desde otros paradigmas diferentes al de la música, al del análisis musical, que siempre los músicos tendemos hacia el análisis musical. Pero ver el flamenco desde la sociología también es muy importante porque comprende cómo ha ido evolucionando o involucionando dependiendo de la sociedad en la que se esté construyendo un flamenco determinado. Uh-huh. Entonces es muy importante porque la universidad te da esa perspectiva. Muy interesante. Inma, ¿qué consejo le daría a ese alumno o esa alumna que llega el primer día con la guitarra bajo el brazo y muchos sueños? Pues lo que le digo a todos, que me hace mucha gracia, me dice, ¿que tú siempre dices lo mismo? Yo siempre digo, poco a poco. Poco a poco se consiguen los sueños, poco a poco se consiguen los objetivos y las metas. El que viene cargado de sueños e ilusiones, lo único que podemos hacer, los que estamos enfrente de ellos, es animarlos, enseñarles todo lo que sepamos, de todo lo que tengamos, dárselo. Porque eso lo que le hará es crecer como persona, crecer como músico. Y eso, y si es pedagogo porque quiera ser pedagogo, pues lo hará crecer como pedagogo de la música. Entonces creo que en nuestras manos lo único es dar ánimos, dar apoyo, porque cuando estás en un superior hay muchos altibajos emocionales dentro del estudio, del instrumento. Ya estés en el conservatorio, no, siempre tenemos altibajos de ahora estamos mal con el instrumento, ahora estamos... Pues los alumnos necesitan muchísimo apoyo emocional y paciencia, poco a poco. Muy bien. Tú te formaste con grandes maestros, entre ellos Manolo Sanlúcar y José Antonio Rodríguez. ¿Qué lección te lleva? ¿Cuál fue la que más te marcó de ellos? Pues mira, de Manolo Sanlúcar, lo que más he aprendido de él, aparte de la guitarra y el conocimiento que él tiene de la guitarra, es su pasión. Él vivió por la guitarra y por el flamenco. Él lo llevaba en su ser. Y lo mismo que lo llevaba Manolo Sanlúcar, lo llevaba Paco de Lucía y todos esos grandes guitarristas de esa generación que vivieron por y para el flamenco, igual que José Antonio Rodríguez o Vicente Amigo. Son personas que han dedicado su vida al flamenco. Entonces, para mí ellos son un referente en cómo seguir amando el flamenco, porque muchas veces uno tiene sus altibajos también. Uh-huh. Me quedo con eso, y porque la guitarra es compleja y el mundo de la música es complejo. Entonces, ese afán de superación que Manolo tenía y ese amor por la música es lo que más me llevo de él, aparte de su enseñanza de pues eso, de los motivos característicos, de cómo tiene que sonar flamenco, qué es flamenco y qué no es flamenco. Eso me lo llevo también, por supuesto, a partir de él, por lo que he analizado tanto el flamenco en ese sentido, pero sobre todo me llevo su amor por el flamenco y por Andalucía. Uh-huh. Bueno, y para terminar, Inma, ¿cuál es la próxima cita que no nos podemos perder en el conservatorio? Pues tenemos 2 citas muy importantes. Tenemos la semana que viene, el día 18 de febrero, que tendremos Joyas de la Guitarra Flamenca, que está coordinado por Manuel Cera Vera, profesor y catedrático también de guitarra flamenca, en la que se tocarán diferentes palos y obras trascendentales de la música flamenca. Y luego otra cita importantísima es el 4 de marzo,
que durante esa semana del 3 al 6 y el 10 de marzo pues tenemos las jornadas de flamenco, y el 4 de marzo será el miércoles flamenco, que esté dedicado a don Manuel de Falla en su 150 aniversario de su nacimiento. Entonces, pues también invito, porque vamos a hacer ahí una mezcla entre los músicos clásicos, la guitarra clásica y la guitarra flamenca, y vamos a hacer ahí un aporte musical muy importante. También en esa jornada va a venir Juan Manuel Cañizares, va a venir Encarnanillo, José Rodríguez también estará participando, dando una charla sobre construcción de la guitarra, Lauren Serrano también va a venir a darnos una charla sobre sonorización y sobre su sistema de sonorización. Y bueno, y también Maguas nos va a dar un curso de palma, y aunque sea un curso rápido, pero él nos va a dar un curso de palma express muy importante. Y también Andrés Barrio, a través de la Cátedra de Flamencología, también nos dará una charla el martes 3. Ajá. Así que invito a que os apuntéis a las jornadas de flamenco y a que asistáis a todos los eventos, porque creo que va a ser algo muy bonito y vamos a disfrutar de grandes maestros del flamenco a través de la figura de Falla. Muy bien, pues tomen nota nuestros oyentes. 18 de febrero... miércoles flamenco, y luego la jornada en la primera semana de marzo. Exacto, del ¿verdad? 3 al 6 y el 10 de marzo. Muy bien. Pues nada, Isma, muchísimas gracias por compartir con nosotros esta visión del flamenco que nace en lo académico para enriquecer el escenario. Y aquí tienes tu casa, en los Sonidos del Duende. Bueno, pues esperamos que vuelvas por aquí. Muchísimas gracias por la invitación. He disfrutado muchísimo contigo, Elet. Te lo agradezco muchísimo y aquí me tenéis para siempre. Gracias. Gracias. Paradigma Radio sabe que el futuro está en tus manos y por eso aportamos ideas, conocimiento, educación, valores humanos, cultura y también diversión. Paradigma Radio es tu radio. Apóyanos haciéndote socia en www.paradigmaradio.org. Seguimos con música y lo hacemos con una novedad absoluta. Como les decía al principio, hay artistas que sin haber nacido en la ciudad de la Mezquita Catedral suenan a Córdoba por los 4 costados. Es el caso de Luis Dávila. Luis acaba de publicar un trabajo discográfico titulado Viejo Lobo, un disco que es pura emoción porque nace de un homenaje a su padre. Es un álbum donde Luis se desnuda como músico y como hijo. Vamos a escuchar una de las piezas centrales de este disco, la bulería titulada Lobo de Mar. Una pieza con una letra directa, concisa y un toque que demuestra por qué Luis Dávila es uno de los guitarristas más personales de nuestra escena actual. Grabado y producido en su propio estudio, aquí en Córdoba, este tema es un ejemplo de la madurez artística a la que ha llegado. Con todos ustedes, del disco Viejo Lobo, Luis Dávila por bulería, El Lobo de Mar.
el barco velero que parte rumbo a la luna. Y entre sus sueños va navegando y va dejando en la esquina los llantos, como lobo salidando con la sangre entre los dientes. Palabra y verso y canto, nieve y suspiro, lobo de mar aunando. ¡Ay, como un marinero lío! En Paradigma Radio, los sonidos del duende. Agenda flamenca. Ha llegado el momento de la agenda flamenca. Tomen nota porque los próximos días nuestra provincia tiene eventos flamencos muy interesantes. Comenzamos con el miércoles 18 de febrero. Como bien ha dicho Inmaculada Morales, a las 20 horas en el Conservatorio Superior de Música Rafael Orozco de Córdoba, dentro del ciclo Miércoles Flamenco, podremos disfrutar del recital Joyas de la guitarra flamenca. El viernes 20 de febrero a las 21 horas en la Peña Cultural Flamenca El Lucero de Montilla se celebra el 21º ciclo Vive el Flamenco con el cante de Joselete de Linares y el toque de Julio Romero. El sábado 21 de febrero tendrá lugar la inauguración oficial de la Peña Cultural Flamenca Antonio Porcuna El Veneno de Algallarín, con un recital muy especial a cargo del Pele, acompañado a la guitarra por el Niño Sebe. El mismo día, 21, a partir de las 19:30 horas, en la Casa de la Cultura de Almedinilla habrá un recital a cargo del cantador Fran Martín, acompañado por Armando Muñoz a la guitarra. El domingo 22 de febrero a las 12 horas en la Posada del Potro de Córdoba y dentro del ciclo Matinales Flamencas, podremos disfrutar del cante de la joven Marina Reyes. El jueves 26 de febrero a las 20 horas en el Teatro Góngora de Córdoba, David Palomar presenta su espectáculo Desamparado. Ese jueves 26 de febrero hasta el 4 de marzo arranca el concurso nacional de saetas de Moriles, que tendrá lugar en las bodegas de Moriles. El viernes 27 de febrero a las 20 horas en la Posada del Potro y dentro del ciclo Trasteando podremos disfrutar de un recital del guitarrista cordobés Javier Muñoz, El Tomate. El sábado 28 de febrero en Encinarejo se celebrará el 26º Festival Flamenco a partir de las 15:30 horas en la Caseta Municipal, con los cantadores Belén Vega y Antonio de Pozo Blanco. El domingo 1 de marzo a las 12 horas en la Posada del Potro y dentro del ciclo Matinales Flamencas tendremos la oportunidad de ver la actuación del cantador Álvaro Párraga. Y por último, el martes 3 de marzo,
comienzan las jornadas de flamenco y clásico en el Conservatorio Superior de Música Rafael Orozco de Córdoba. Habrá talleres desde las 10 de la mañana. Y si quieren que anunciemos su evento, escríbanos a periódico@paradigmamedia.org. Queremos ser su voz. Los sonidos del duende. Para cerrar este programa número 9, nos quedamos con la elegancia suprema de Maite Martín. Maite es la delicadeza hecha cante, una artista que entiende el flamenco desde la sobriedad y la perfección técnica. La vamos a escuchar en un directo por Bulería, demostrando, al igual que Luis Dávila en su Bulería Lobo de Mar, que este palo no solo es fiesta, sino también una oportunidad para la filigrana y el buen gusto. La acompaña a la guitarra José Galvez. Les dejamos con Maite Martín por Bulería. Yay, yay, que yay, que yay, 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 que yay. Ahí bajo guía, en el puerto bajo guía, yo pa' alegrar mi velero le canto por bulería. Yo pa' alegrar mi velero le canto por bulería. Nada más cuando estás bebida, gitana, te acuerdas de mi querer. Acuerdas de mi querer, permítalo Dios y te beba, salud del puerto y Jerez. Y el compa del martillo gitano cantaba. Y el compa del martillo gitano cantaba. Y su peso era un yunque de un querer que forjaba. Parecía de bronce gitano junca con sus carnes morenas como el mismo metao. Esa que vende agua
bailó por bulería como ella sola. Ya es viejecita madre, ya viejecita, y está vendiendo agua a la provestita. Y en esta canasta llevo remedio para todos los males. Eso de flores silvestres y hierba y medicinales, para lo que yo no traigo. Oye, es pa' mar de amor. Y el hambre que es gordo se queda más verga o con fideo. Y yo convierto en precioso a todo el que sea más feo. Yo traigo remedio para todos los dolores, para lo que yo lo traigo, allí es pa' mar de amores. Allá arriba en el monte Calvario hay una bandera que allí puesta está, y que el que quiera sentar plaza en ella, Jesús de Nazareno va decapitado. Ay, esa es la verdad, te lo digo yo, ay, que 24 campanas tenía, ninguna sonaba, nada más que reloj. Qué mala memoria tiene, mujer, pero qué mala memoria. Tú no te acuerdas cuando entonces y escribimos una historia. Tú no te acuerdas de nada. Y el que se acuerda soy yo, que mala memoria tiene, pero que válgame Dios. Una dalia cuidaba Sevilla en el parque de los Montpensier, y ataviada con blanca mantilla parecía una rosa de té. De Madrid con chistera y patilla, un hermoso y cortesano, y a Mercedes fresco en la mejilla, pues son los niños primo hermano. Y un idilio de amor empezó a sonreír mientras cantan en tono menor a la orillita del Guadalquivir. María de las Mercedes, no te vayas de Sevilla, que en nardos tornarse puede y el clavel de tus mejillas. Que quieras o que nos quieras, y aunque tú no digas nada, se nota por tus ojeras que estás muy enamorada. Rosita de Andalucía, amor te prendió en sus redes, y puede secar un día, amor te cueste la vida.